Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, Priyadi Tuhatta, selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Ada orang setapuka par minggu ata di Tikion, par julomahita martang yang nahohom di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhatta, marede mahita sian bukede 270 sada, ayat sada dohot tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Say paileng mapinggol mutuau, hapogani paluahonau, say homa gabe duluk batu partano batu wadiau, gabe huta nagoting laho pangoluhon au, ay hodo partano batu aku hian, dohot pangoding aku, jala ala ni goarmu say iring-iringommu jala toguommu au. Tuhodo ali Jehovah au marhaposan. Say unang paurak au sa leleng nileleng na. Say palua maau marhite-hite hati gorammu. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham di hami halak na galeon. Di idaho nagogodo musunami, say talu dohami di bahen ala ni hagaleon nami. Di bahen nihu pangidohami tuho, say pargogogi jala pamonang mahami maralohon musui. Marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin.
Tangihon hamuma patik di debata di Minggu Septuagesima ima sian patik papituhon dohot lapatanna. Unako mangalakup dia do lapatan nii kodo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa toman rohatta jala porman dohot pangalahota rodi hatata. Ianggo akan naung merbagasi ikon masih parahamaulan jala masih haholongan. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tato poti madusata nagodangi tu ado pani debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na sohatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habang sahabadiomi manopoti jala mangangguk ko dosa nami. Matsejut huarsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami narawai. Dang huaholongi hami ho siya nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugo nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubayan hami. Dibaheni tamari masamu jala uhumomu hami tuhamatean sa liling-iniling nai. Alay nama purus mahami noaing tu asini roham nagodangi. Mangido siya nasa rohanami hasesani dosa nami sa luhutna. Say urupi mahami paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami dohot ala ni goarmu dabadiay. Ali Tuhan say asi maroham di hami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Satok kido hutadikon ho alay papungupungok kumahomuse marhite-hite aka asin rohagudang. Tagan di parpiar ni muruku kutabunihon bohiku satokin maradupon ho. Alay marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asiaku ho ninna Jehovah si palua ho. Asangapon madi debata na digijang. Amin. Before
Hatani debata turpu epistel di minggu Septiaga Simaon, Imasian Mateus bidu 4, mamukasian ayat 27 sahat rodi ayat 25, margati sori mahita majahasa. Dungi didalani ibana mas sadok luat Galilea, laho mengajari di akka perguruan, mamaritahon harajauni huhut mamalum nasa sahid, dohot na niay ni halak na di sini. Jadi tarbaritama ibana to dilihat tanah Syria. Ola di pabuan halak tujolona nasana hasan. Aka pahasit naragam dohot aka has polis. Dohot aka nasopot kanon. Do di aka nas harion. Gabe di pamaluman nasaida salu. Jadi mas setorok mahalak mangihuton ibana, akan sian luat Galilea, sian Dekapolis manang 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, doh sian luat na di bariba ni aek Jordan. Ima sahatna, pertua doa akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Taha tidak ko mahaporsiaw tay, songon nahina tidak ko nidongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargugo na sohatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siaton di porbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumao no bernit di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua turudung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau huldu tu siamon ni debata Jehova, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima bayang ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumihalak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni hala Kristen akan abadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai na madok, mulak mangulu sogok daging ni halak naung mate, dohok dihangoluan na sora suda. Amin. Bersyukur kepada
Shalom. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Februari 2022. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun. Parmingguan Sadarion Minggu 10 Februari 2022 di Patupa pukul 6 WIB, pukul 8 remaja, pukul 10 WIB, pukul 10 tolu WIB, pukul 10 onom tolu puluh WIB, dohot pukul 10 sia WIB, dohot hatotuon. Sada, daya tampung di gereja holan 450 halak di Ganup Parmingguan. 2. Ruas nanaing marminggu nunga manjalo vaksin paduahon. Tolu, andorang so masuk tu gereja jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung haluar gereja diwajibkan menekan tombol check-out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude parmingguani di Patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Partangyangan week. Rabu 10 Februari 2022 pukul 10 siawib, Patupaoni Huriata do partangyangan week marhite Jum ima sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asamandoho ti partangyangan ni di bagas tabe. Dompet dana pensiun manang gerakan Rp1.000 stadari. Hombar tu surat eporus HKBP taringot tu gerakan Rp1.000 sadari nalaho manggarar kewajibata tu dana pensiun HKBP alani mardongan serep tiroha tu sude ruas ni Huriata HKBP Rawamangun asa parsidohot mendukung gerakan Rp1.000 Ganup Ari jala tapasahat ma Rp265.000 per tahun per keluarga. Mauliate di pasahat tu sude ruas ni Huriata naung dohot mendukung gerakan Rp1.000 stadarion. Dewan Marturia Seksi Zending. Dewan Marturia Seksi Zending mengundang sude ruas ni Huriata dohot parhalado asa mandohoti acara doa malam bersama di masa pandemi COVID-19 sia. Ima na pinatupa secara online marhite Zoom meeting gereja ima hari Senin 14 Februari 2022 pukul 20 WIB. Rap martang yang mahita jala tapangido matuhata asa margogo hita mangalo akasahit. Di akar wasta namar sahit asa dilehon hamalumon nasian tuhata. Tikting naing marbagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma firman maruli pangidoan Tampu Bolon. Ruas ni HKBP Tampu Bolon, resort Tampu Bolon. Anak ni Amata, Tigor Marusaha Tampu Bolon, tubuh ni Inata, Kartini Boru Hutapea, Dohot Orwana, Nadia Prita Boru Hutajulu. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Rawamangun Tegalan. Boru ni Amata, Arlen Joni Hutajulu, tubuh ni Inata, Marlin Dahlia Boru Pasaribu.
Pamasu-masuon di hari Kamis 17 Februari 2022 di Gereja HKBP Tampu Bolon, Resort Tampu Bolon. Anggiatma di pasu-pasu tuhata parstarepion nasida gabe parstarepion na denggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Pelean dot aka udut di bawah-bawah tajahama di harotas tikting naong pinaradeni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sifat upauta bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadari. Oras. Martangi yang mahitang. Dameni debatana semurung sian saluhut naroha, ima na mangaramoti aka ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita saluhutna. Semangat, horas. Nagabe turpuk dihita di minggu tasadarion ima natar surat di buku panurirang Yeremia pindu 10 pitu mamuka sian ayat 5 sahatu ayat 10 tapahut ihut ma di bagasan rohatta. Marjiado na marhaposan tujolma. Songonondo hatani Jahoba. Marjia mabawa na marhaposa tujolma. Manang tubolo ni botohonna gabe di pasurut rohana sian Jahoba. Songon halak parbahudung di tano na mahiyang do ibana. Dang tagamon idaon na rona denggani. Jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan. Di tano na atsim naso hinundulan ni halak. Alay martua mabawa na marhaposan tu Jahoba. Jala Jahoba haporusanna di bahen. Tudos do ibana tuhau na sinuan di topin di batang aik. Jala manjarar urat na di lambung batang aik. Jala dang mabiar ibana moloro hamohopon. Jala toktong rata bulungna. Jala dang holsoan ibana di taon haraha oron. Jala dang mansokot marparbue. Tung na akal si tutudo roha ni jolma. Jala naganggu. Tung ise ma natau mandodo isa. Ahu Jahoba do si dodo roha. Si uji pia-pia jala mangalehon tu ganup jolma. Hombar tu dalanna. Hombar tu parbue ni pambahenanna. Ido yang gosahana. Hamuna kadongan sa persiawan di bagasan Kristus Yesus. Tanpa terasa kita sudah masuk minggu kedua bulan Februari tahun 2022. Topik di bagasan minggu sadarion menekankan taringot tarpasu-pasu doaka namar haposan tu debata. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Jot-jot dohita mambege kalimat andalkan Tuhan dalam hidupmu. Hamuna kadongan, sukacita di bagasan
Minggu Sadarion di Minggu Septuaginta. Septuagesima. Lapatana 70 hari sebelum hari Haheheon. Marhite turpuk Sadarion diajak dohita marsaor rap dohot si Jeremia. Aladong do tuntutan manang ajakan sian turpukon tu akahita na porsea asa tapake maha porseota jala mengandalkan debata di bagasan ngoluta. Adong do godang sian hita na mandok porsea doa di Tuhani. Ibana do haporusakku. Alai ditiki na ro aka namasa, ro aka persoalan, ro aka pergumulan, tung sotarida do kata na didokon nai. Molo didok, Portibion sangat keras, sangat jahat, tohodo. Ala di bagasan Portibion godang do aka ula-ula ni sibolis. Molo tabereng di bagasan kelompok akana porsea ikondo tarida bahwa hidupnya akan selalu tenang dan gasa-gasa. Molo ditaringot tu kehidupan bersama Jeremia, ditiki kepemimpinan Jeremia, naik masuk nama tu masa pembuangan. Alai Jeremia terus bekerja sesuai dengan pesan na dilehot debata tu ibana, asabui ibana melebur dohot paingoton bangsa Israel. Ditiki memang di masa-masa di kepemimpinan si Jeremia, Yehuda sudah dalam penekanan politik luar negeri. Apalagi Israel bagian utara nunga jatuh tu tangan ni Raja Asyur. Ahadona naing si patupaon ni si Jeremia asa boy keluar sian ke pemerintahan asingon. Oma kritik na tajam sian si Jeremia. Alana nunga salah kapra ditiki raja Yehuda. Di bagasan mengambil keputusan. Berkoalisi do Raja Yehuda ditiki dohot bangsa na asing. HP koalisi nai gabe merugikan. Aha dohoro koalisi nai ainga sangat tong bangsa na asingi manomba debata Baal. Omma bekerja masih Jeremia laho paubahon aka keputusan-keputusan na ada. Ngasalah be pimpinan di TKI berkoalisi dohot bangsa na asingi mengambil keputusan manomba debata Baal. Alani doro si Jeremia tu tonga-tongani bangsoi mandok. Manang ise namar pangusande tu jolma jala mangula di bagasan lomoni rohana sendiri, dia akan menerima akibat yang fatal. Alanido dosa Yehuda nungatar surat dohot pena bosi yang matanya dari intan lapatana adong do di loh batui di suraton. Molo nunga di surat dohot pena besi berarti cap yang tarsurati dang boibe terhapuskan. Satu-satunya yang mungkin bisa
menghancurkan loh itu, tulisan itu harus dituang ulang kembali. Diolah, dilebur kembali, asa unang adong be goresan pena bosi ih. Margogo do suara ni si Yeremia hadir di tengah-tengah nasida dohot mandok tu Raja Yehuda, terkutuklah orang yang mengandalkan manusia. Alai manang ise jolma namar pakirimon tu debata tarpasu-pasu do hamu saluhuna. Alana Tuhan tidak bisa ditipu, karena justru Tuhan yang menguji dan meneliti hati manusia. Hamuna kadongan, adong do sada buku, agak lucu saya membacanya, tapi ini sangat bermanfaat tutur puk jami tahun. Ima buku yang kumpulan renungan dari Pastor Anthony de Mello dalam buku Burung Berkicau. Di dalam buku itu bercerita suatu ketika Tuhan mengeluh dengan banyaknya permohonan doa-doa yang disampaikan oleh manusia kepadanya. Sudah banyak tingkah dan sering apa yang disampaikan tidak sesuai dengan hatinya. Jadi manusia meminta tidak sesuai dengan isi hatinya. Suatu ketika dalam buku ini dikatakan Tuhan mengeluh atas semua permintaan manusia itu dan ingin beristirahat tanpa diusik dari permohonan manusia. Maka Tuhan hendak mengambil cuti, ini ilustrasi. Dan mau beristirahat ke tempat yang tidak bisa diganggu oleh manusia. Pertanyaannya, di mana Tuhan bisa berdiam agar tidak diusik oleh manusia? Ada malaikat menyarankan agar Tuhan pergi ke puncak gunung yang paling tinggi. Spontan terjawab, yang namanya manusia jika punya keinginan apapun akan dilakukan, apalagi naik ke puncak gunung. Faktanya semua gunung-gunung sudah dijelajahi oleh manusia. Kemudian malaikat lain mengusulkan agar Tuhan berada di dasar laut yang paling dalam. Jawabannya sama. Manusia pasti akan mendapat menjangkau dasar laut tersebut. Apalagi dengan manusia sudah memiliki kapal selam yang semakin canggih dan juga banyak kita manusia yang sudah pintar melakukan diving. Kemudian malaikat memberikan jawaban yang sangat brilian. Begini saja, bersembunyilah di hati manusia. Karena manusia sering sekali memakai akal dan pikiran, emosi dan perasaan. Dalam hidup ini manusia sangat tidak pernah menggunakan hati dalam menjalani kehidupan. Sejak itulah Tuhan berdiam di hati manusia selain tidak diusik, dan akhirnya Tuhan tahu setiap isi hati manusia. Hamuna kadongan, ilustrasi ini sangat menarik. Bayangkan ada gambaran Tuhan ke sana dan kemari, akhirnya larinya tu bagasan ate-ateta. Diingatkan si Yeremia dohita bahwa Holande Batado naboi meneliti, menyelidiki hati seorang manusia. Tuhan tahu sadi hari dohita margabus. Di boto Tuhani dohita molohita melakukan penipuan. Songon dia do licik nahita di boto Tuhan itu. Karena Tuhan ada di dalam hati kita. Pelajaran yang baik
yang sangat berharga sian jamita sadarion. Asa unang sombong kita mengandalkan diri kita sendiri. Kita bukan siapa-siapa tanpa Tuhan. Siapakah aku ini Tuhan? Jadi biji matamu. Pertanyaannya, dengan apakah ku balas Tuhan? Jawabnya, selain puji dan sembah Kau. Puji dan sembah Kau. Tidak ada memuji Allah lain, tidak ada menyembah Allah lain. Unak polalo jabe si Yeremia bersuara nagogo paingotok kita. Siapa kita? Pendeta saja, saya kena virus corona. Pendeta saja kena COVID. Emang pendeta nggak berdoa? Berdoa. Tapi Tuhan punya jalan tersendiri. Yeremia mau mengingatkan kita, di pasu-pasu dohalak, nasai mengandalkan Tuhan di bagasan ngoluna. Aladong masa depan digambarkan seperti bunga, tanaman, pohon yang ditanam di pinggir laut, pantai. Walaupun sedikit ditanam tapi akarnya sudah kemana-mana. Di paingot si Yeremia ita songon sadahau na menghasilkan marparbuehon di tikina. Siapa Musa? Boy manaluhon Raja Firaun umbain boy keluar bangsa Israel sian Mesir. Ise do si Daud, boy manaluhon manusia raksasa ise si Goliat. Dang ibanai. Allah saya mengandalkan Tuhan do. Dua orang nahudok nakaningi. Ainga itu tutup sudah badan si Goliat. Mar baju perang, helm, baju bosi. Holan dibuka dosa otik. Kacani helmna naing mga lesengi si Daud. Dakdanak neng mga luaw ho inna. Ulay makasempatan serang mau. Hola sahali do di bana katapel na. Ale pasma hona dison. Kok bisa hanya ini yang kebuka tapi ini yang kena? Itu bukan pekerjaan manusia. Itu adalah pekerjaan Tuhan. Tidak cukup sejarah panjang saat Israel keluar dari Mesir menuju tanah Kanaan. Di pardalanani godang doa ka bangso-bangso yang menyerang bangsa Israel. Godang doa ka tangtangan alai. Seharusnya kita bisa belajar. Tiba bangsa Israel tu tano Kanaani tong doa lani pandongani debatado tu ibana. Inilah mau membuka pikiran kita bahwa banyak keadaan di bagasan turpuk di epistel manang di Jamita, manang di Alkitabta, na yang membuktikan manang ise halak na mengandalkan Tuhan, dia akan tidak dibatasi ruang dan waktunya. Mula mengandalkan Tuhan kita, tenang dong. Saya katakan sama Amang, sudah 4 virus mulai dari yang pertama alpha, ya baru gamma, beta, delta. Yang sekarang omikron. Yang di omikron ini kami semua saripe sekeluarga kena. Apa yang mau dikatakan Tuhan? Memang saya katakan jangan pernah takut. Saya bilang sama Amang, mungkin
Ini adalah suatu teguran Tuhan supaya saya istirahat, karena saya memang orangnya gila kerja. Istirahat, benar-benar istirahat. Tidak megang laptop, tidak megang apapun, hanya nonton Netflix. Sampai-sampai yang saya tidak tahu cerita layangan putus sampai habis. Diajak refleksi, diajak refreshing, merefleksi diri supaya melihat bahwa Tuhan itu sayang tuh kita, ale godang do cara ibana menegur kita. Apa yang mau kita lihat dengan nats ini? Apakah kalau kita sudah terkena suatu penyakit, kita sudah memiliki suatu sejarah begini dan begini, lantas kita tidak bisa lagi melakukan hal-hal yang baik? HP jamita sadarion didok, songon sadahau mahamu boy marparbuehon ditikina. Saat-saat sesak seperti ini kita dibutuhkan untuk memberikan semangat. Karena obat daripada COVID itu adalah sukacita. Semakin kita sedih, semakin kita memikirkan sakit itu, semakin jatuh imun. Harus bergembira, nonton yang lucu-lucu. Kalau kita buka di handphone kita itu, YouTube itu lucu-lucu. Ada yang lucu, mandi pakai sampo disiram air, kok nggak habis-habis samponya, pernah lihat itu? Ketawa kita kan, lucu. Dia masak ditambah garam, tapi garam ditambah yang dia cobain enggak yang belum ditambahin itu. Jadi kita kan lucu, rasanya tertawa, itu naik imun kita. Dang tikina behita makatahon akadongan, dang tikina behita mamereng kelemahan akadongan, dang mamereng aka kesalahan dongan, tabereng matujolo. Halak na mengandalkan Tuhan di dok dison, hidupnya akan tenang dan penuh sukacita. Itu yang saya pahami dalam hidup ini. Maka saya senang STH sekarang. Dak STH di TKI. Molo STH di TKI sarjana teologi do. Alai STH sonari na humiliki dak sarjana teologi. STH selalu tampil happy. Itu yang menaikkan imun. Itu yang menaikkan kita percaya akan perbuatan tangan Tuhan. Kita harus yakin tanpa Tuhan kita bukan siapa-siapa. Kita harus mampu mengandalkan Tuhan. Banyak ujian-ujian yang harus kita jalani. Tapi itu tadi, kalau Tuhan merasa terlalu banyak kita memohon kepada Tuhan tetapi tidak sesuai, karena apa? Karena begitu dikabulkan permintaan kita langsung sombong. Akhirnya Tuhan berdiam di bagasan ate-ateta. Selidiki aku, lihat hati ini. Tuhan tahu siapa kita yang sebenarnya. Jadi saatnya lah kita sekarang ini cooling down. Saatnya merefleksi diri supaya kita sadar sehebat apapun keberhasilan yang kita raih nuaingon dang nasian usahata. Alai Tuhan do nama masu-masu. Ido hupaingot tuhita saluhutnya. Jangan sekali-sekali bangun tidur langsung masak, langsung makan, langsung mandi. Jolo hudul denggan. Dungo siap podoman dungo hudul martangiang. Dokon mauliate Tuhan di pangaramotiomu di Borginon. Terkadang saya hanya tidur 3-4 jam. Tapi karena tidurnya begitu nyenyak, rasanya saya udah tidur lama sekali. Saya bersyukur sama Tuhan. Terima kasih. Amang tanya semalam tidur jam berapa? Jam 2:30 tanggung lagi bikin renungan. Saya jam 7 sudah bangun. Tapi gak ada rasa apapun. Saya berdoa. Semoga hari ini tetap sehat. Tidak cukup dengan doa. Ay ngamar tangi yang ngau salelengon. Ale tong doho na COVID.
ternyata ada vitamin yang harus kita konsumsi. Marhite-hite vitamin indo di pasu-pasu Tuhan ditambahi hagogoon. Saat kita memakan apapun yang kita makan, kita tetap mengandalkan kuasa Tuhan. Alana pagodaku pe hita mengalang vitamin tong do biar roha lari tu ginjal. Ikon godang minum. Ape dang saya sudah jual maboi godang minum, adong do aturanna. Maula dong sahitna, manang sahit jantung sahit dang boy pagodaku manginum air. Tetap kita berdoa supaya yang kita minum ini bukan menjadi penyakit tetapi memang menjadi imun juga kesehatan. Tetap mengandalkan Tuhan walaupun memakan obat ataupun suplemen ataupun vitamin yang kita makan. Bukan karena kekuatan. Jangan kita bilang, iya aku kuat karena aku banyak minum vitamin. Salah jawabannya. Karena di vitamin itu saya mengandalkan Tuhan memberkati saya. Itu pemahaman mengandalkan Tuhan. Ondo nuaingon na ikon ditekankan di bagasan ngoluta. Kudang do pelajaran nabu ita buat sian jamita sedarion. Kalau boleh dikatakan dengan tegas, stop untuk mengandalkan diri sendiri. Stop untuk mengandalkan manusia. Unak pola mabiar hamu tudongan. Akahamu nagabe dosen, unang saya doko kamu, nasibmu ada di ujung penaku. Tidak baik itu. Karena orang Kristen tidak ada nasib. Jalan hidupnya semua sudah ditentukan oleh Tuhan. Mau mengandalkan Tuhan, percaya mahamu. Tidak ada rasa takut. Tidak ada rasa khawatir. Yang ada biarlah semua berjalan seturut dengan kehendak Tuhan. Itu yang ada. Karena Tuhan tahu apa isi hati kita. Siat 10 pangiduata. Apakah itu yang pertama yang kita minta? Atau yang terakhir? Alai sian sisa puluhan adong masalah satu yang dikabulkan Tuhan. Alai dibereng Tuhan ido. Atik na pangiduan na pawaluhon odo. Dioloi na parjulu sahatu na papituhon dang dope. Ala dibereng Tuhan odo na paling upor lunuaing ulea tuho. Kalau kita mengandalkan Tuhan kita tidak mengeluh. Kenapa ini ya padahal aku minta ini. Tidak bertanya. Tidak holsoan. Kalau kita mengandalkan Tuhan kita akan pos roha. Ima parbueni na mengandalkan Tuhan. Karena di topik tanuaeng mula dong dihita acara judulnya disi tarpasu pasudo akana marhaposan tu debat adong do hita tajah jor pak jo hita manjaha buka bere kamu jo tik tayamang tabunai topiko tu hita debah dapot tajahama 1, 2 gogo tajahada tolu. Bahasa Indonesianya? Aduh bagus sekali. Marsir-sir buluku. Jadi kalau kita benar-benar mengandalkan Tuhan, kita akan selalu diberkati. Unak pola mabiar hita teh. Aka hita na memiliki aka boru anak naung marumur aledang rokapna. Nyoma obat na dihita dah. Unak pola mabiar. Tak andal honma Tuhan asa dikirim marokap tu boruta tu yana kota saluhut namin. Unak pola mabiar. Kita percaya Tuhan pasti bekerja. Asal kita mengandalkan Dia sepenuhnya. Jadi Minggu Sadarion dipaingot kita. Mari mulai kita merefleksi diri. Mari kita melihat kembali hidup kita. Apakah selama ini kita sudah mengandalkan Tuhan? Kalau kita sudah mengandalkan Tuhan, jangan pernah, aduh didengar gak nanti ya doa kita, jangan bertanya. Kalau kita mengandalkan Tuhan, apa yang kita doakan, apa yang sudah kita katakan amin, yakinkan bahwa Tuhan akan bekerja untuk kita. Unang pola be manukun-nukun, unak pola be mabiar. Karena apa? Berapapun jauhnya waktu dari doa kita, Tuhan pasti jawab. Karena apa? Alkitab sendiri yang mengatakan semuanya indah pada waktunya. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami Tuhan.
ala dipaingot ho do kami toktong. Marhaposan holan tuho. Sipata sombong do kami. Holan boy malum sian persahiton. Nahu pikir kami do ala ni usaha nami, gogo nami. Ala boy hutuhor kami aka vitamin na arga. Hapedangi Tuhan. Hujalo peha mamalum sian aka persahiton ala ni holong mi do tu kami. Ala ni pasu-pasum. Macai uli do topik minggu sadarion. Di pasu-pasu do akan namar haposan tuho ale Tuhan. Naing hami tar pasu-pasu sude na adong di garejao nang na mandohoti kebaktian live streaming di bagas nasi debe. Dapok mahami saluhu na Tuhan. Pasu-pasu di bagasan hahipason las ni roha. Lehon madihami saluhut na kedamaian di bagasan rumah tangga do sude akapinopar. Hela paromain pahopu. Asaboy tokto kami Tuhan. Marlas ni roha mandalani akan ngulu-ngulu namion. Titikyope Tuhan. Martangia kami tu aka dongan nami na makasih holi lume-lumem Tuhan. Tung tangi mau Tuhan dipangiduan nasida. Tung alusi ma pangiduan nasida asal lehonomu suara-suara bayi di tonga-tonga di rumah tangga nasida. Aka dakdanak nas naung marumur aledang rorokapna baik mai akaboru dohot ianakon nami Tuhan homa na mga lehon na patut jaloon aka boru dohot ianakon nami seorang jodoh yang takut akan Tuhan jalan aboy mencintai pasangannya dengan apa adanya. Tuhan pos dorohan nami. Alusanmu sudi aka keinginan rohan nami. Sabar dohami Tuhan mandalani ngoluon paimahon perbuatan tangan Tuhan di bagasan ngolu nami. Aka yanakon nami na sudapot karejo pe Tuhan. Tung naung lojado nasida mambain akalamaran. Naung bolak-balik ikut interview alay dakharu dapat parkarejuan. Tuhan tung bereng ma akaya nakon nami boru nami na mga lului aka parkarejuan. Asa boy Tuhan di situasi na sulit nuaingon. Boy na sida mendapatkan pekerjaan untuk menutupi segala kebutuhan kehidupan keluarga nasida. Aka ama pe nahona PHK ina nasokarejo be Tuhan. Tung pasu-pasu maganup keluarga kami. Leon kecukupan di kami. Ajari kami mandok mauliate di sudi pasu-pasu. Na ku jalo kami satu tikihon. Martangia kami Tuhan tu akadongan nami. Na di bagasan parsahiton. Sintua daulat Janes Sitompul. Johannes Leonatan Aritonang. Elsa Bortapu Bolon. Fridolin Simanjuntak. Grace Marsinta Boru Tambunan, Sintua Evangelis Tiorlina Boru Sianipar, B. Lumbantoruan, Sintua Heria Suta Barat, Herianti Boru Tabarat, Katrin Saputri Napitupulu, Marshall Siagian, Lulu Boru Manik, Normani Boru Sihombing, Sintua Radut Sinaga, Rosdiana Boru Dolok Saribu, Jenny Sinaga, Leonel Sinaga, Tupal Nenggolan, Beni Daniel Marpau, Nyonya Simarmata Boru Simangungsong, Sintua TM Lumbantoruan, Nyonya Simanjuntak Boru Panjaitan, Nyonya Sintua Marbun Boru Nenggolan, Ferdinandus Tapubolon, Cornel Parheyon Siregar, Nyonya Purba Boru Situmorang, Sintua SP Hutasoit, Lois Boru Siregar, Edison Hutapea, Nyonya Sinaga Boru Siahaan, Nyonya Siahaan Boru Sitanggang, Nyonya Hutabarat Tinorita Boru Simanjuntak, Las Maria Boru Panjaitan, Romi Hutagaul, Andar Sidabalok, KM Sihombing, Nyonya Simanjuntak Boru Napitupulu, Dame Herlina Sinaga,
Nyonya Sintua Jenenggolan Borsilalahi, Evangelis Situa Tar Sitorus, Reonaldo Aritonang, TP Simanjuntak, Siti Mawar Borsilalahi, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Eksaudi Solidio Sibarani, Eliadita Sibarani, Maruhum Tambunan, Tiar Situmorang, Nyonya Sitorus Boru Nenggolan. Tuhan, godangdo akadongan nami namar sahit, daku boto sahit na Tuhan, adong sahit naung leleng, adong nahona COVID, adong akasahit na asing, tarlemobi secara khusus martangnya kami, tu boru ni huria Tuhan, Katrin Saputri na 70, Nuaing sedang dirawat di Rumah Sakit Persahabatan, Naing menjalani operasi pembengkakan ginjal, alai dokter nasida hona COVID, gabe tertahan manasida, paimakon dokter nasida malum, alai pos rohanami adong do halongangan nabi naimi asa boi ma yanakon nami Katrin Saputri na 70 benar-benar menjalani operasi kesuksesan yang luar biasa, jala malum ma habis sudah tanggal akasahit nada sian pamatang na lehon pos niroha di natua-tua nasida asa marhite-hite Tuhan lamar mulia guar muritonga-tonga nami di akka pambahenan nang mujizat tanganmi. Tuhan mau lihat tema mungkin adong musi akan namar sahit na sahuboto hami Tuhan. Nang adong na di ruason namar sahit aledang olo pabuahon. Tuhan na di rumah sakit, na di jabu, na di gerejaon tanggal kon masude sahit nami itu Tuhan. Holan mga saun guar di bagasan di bata ama anak to di parbadia malum masudi akasahit ni nami sude malua masian pamatang nami ganti madohot hahipason nasiako upangido gomos Tuhan toruk roha nami bungkus mahami Tuhan gohi hami marhite-hite todim di padau sian parsahiton parmaraan aka abad-abad aka dia pe Tuhan ala digohiton dim hami Tuhan toktong ma lehonomu dihami haluaon hahipason ganjang ni umur las ni roha lehonang kecukupan dihami keluarga lepas keluarga mau lihat ma diho Tuhan pos roha nami salpuomudo coviton sian sude negara di dunia on asa bui hami Tuhan bebas mula-ulaun baik di kantor di sekolah songoni nang di bagas nami be nang di parsaoran di tonga-tonga ni huriam mau lihat tema Tuhan pasu-pasu mahami di bagasa sadarion nang di sisa ni ari nami di tikion homa nama ngaramoti homa nama jaga dot homa nama masu-masu hami sesa jumolo dosa nang pangaleson nami asa taba las ni rohanami asa marhite-hite holong naung disabur hokotu kami lamananda hami diho jala toktong hami marhaposan hola tuho asa tarpasu-pasu hami saluhutna di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho asi maroham amin. Hamuna kadongan ruas na di bagas songoni nang adong di garijaon tapuji ma dibata huhut ma tapasat peleata.
Jong mahita saluhutna. Dung pogos tatangyakon ma peliata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroani saluhut silenulena denggan dohot nasa ulibasan na moliutus. Upasat hami masyana nilehomi tu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe buap na husus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti, asau parasya kami pelianon patimbulhon harajon muritonga tongani huriam, dohot di portibion. Buhay marwa nami marhitete tondim. Asalam hutan hami godang ni silon lehomi tu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Ginjang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malo moniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami toghion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamo di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutondim. Atas nama pendeta Parhalado secara keseluruhan HKBP Romangun, juga tim musik, song leader, dan tim multimedia yang bertugas pada hari ini mengucapkan kepada kita selamat hari Minggu, selamat berkarya, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu. Go